ICJ, International Court of Justice or mazé Bormar torfóttu giyé dé ukilor dhai, Gambiyar torfóttun Bormalla diyé dé kes ókkolor Bormar ukilor dhair torfóttu sáfai diyé dé inor hóbor. Yar fore zaiyaré Irakor foreign minister Iranor mazé sófor goijjé dé inor hóbor hoiyum incállah. Aziya 18 tarík, 1 mac, 2026. ICJ r court or 2 lomboror misil ibá cúru óiye dé 12 tarík, 1 mac, 2026ot. 12 tarík lóti 16 tarík foijjonto Gambiyar ukilor dhair torfóttu Mondu, Busidong, Rasidong ar fura Bormar mazé zedún niki Ruáingga ókkolore zulum goijjé, e zulum hínor voice record, endilla video record, photo ókkol, aró thal thal manúic ókkol maijjé dé héndilla document ókkol pec goijjé. Gambiyar torfóttun ebaror mazé Bormattun aró noya gorí sairjon asami diyé héndilla dahá giyé. Ar 16 tarík, 1 mac, 2026 lóti Bormattú zibá niki ukilor dhai giyé, hítarar fúnani cúru óiye. Cúru ónor fore háliya do aziya Bormattú giyé dé ukilor dhaiye sáfai diyé dé hínolla. 2017 lóti e foijjonto Rakhine State or mazé añára honó ekkán intention loi ar honó zulum goijjí dé nái, bolke añára self defense goijjí dé. 2017 salor mazé ARSA ye sáde añárar 30 cánottor beci gáñthi ókkol mariyaré ar bout añárar sorkari malamal ókkol luksan goijjé. Rakhine State or mazé zedún niki gór ókkol furai diyé, hín beggún ARSA ye diyé dé. Yar fore Bangladecor mazé 10 lakóttor beci manúic zof óiye dé, ino ARSA r zoriya zof óiye buli hoiyé dé héndilla fúna giyé. Ar 2017 salor mazé añára Nemesi Lingor dé héçe Nengondor torfóttu añárare héndilla honódin héndilla genocide goríbolla amin diyé dé nái. Zodi se añárar luncor ókkole honó ekkán gorí tákile hín sáde nize nizor issá loiyaré goijjé dé óit fare buli hoiyé. Ar Bormar ukilor dhai híbaye aró endilla hoiyé dé, añára ICC r foila misilor mazé zedún niki ICC r court or torfóttu añárare adec ókkol diyé, añára hín beggún falon gorí ela aiyír. Ar 10 lakóttor beci Ruáingga zedún niki ehón Bangladecor mazé táke, tarare wafes liyabólla buli añára Bangladec loiyaré sáde ham gorí aiyír. Ar 2017 or mazé Rakhine State or mazé Bormar military ye gór furai diyé dé, manúic maijjé dé, maiyafuaindóre rape goijjé dé héndilla honó Gambiyar ukilor dhair torfóttun sáf gorí ar honó ekkán proof dahái no fare buli hoiyé. Ar UN fact finding mission e zedún niki Rakhine State ottu sabut ókkol collect goijjé, hín ó sóiyi no, ekkán hín beggún fonda hata loi leikké buli hoiyé dé héndilla yó fúna giyé. Ar Bormattú ukilor dhai ziín giyé hítara óilde Bormar fokkóttu zeddúr tarattú lorái gorá foré eddúr goríbo. Ar zeddúr misá hoó foré eddúr hoibó, kiyólla hoilé tará ehón tará akin héçe. Gambiyar ukilor dhair torfóttun Bormar military re zedún niki elzam ókkol lagaiyé, hín sáde Bormar ukilor dhaiye inkar goillé yó ICJ r fúnani ehón aijjó céc no óiye. 20 taríkottu loi cúru gorí ar ICJ r mazé zedún niki gobá ókkol asé, suk dahá gobá, híne héçe boyan ókkol dibo. Yar fore zaiyaré ICJ r mazé zedún niki judge asé, judge beggúne boiyaré mabela híanoré last fásala dibo dé. Hás gorí aré ehón zedún ICJ r mazé noya asami ókkol diyé, ar Bormar president ókkole ICJ r mabela hían hámaha Gambiya zitibo dé yíanolla buli sórin gorédde dahá zar. Acá gorí incállah Gambiyar ukilor dhai zitibo dé héndilla dahá zar. Irakor bidec montri zibá asé íba aijja Iranor mazé visit goijjé. Visit gorónor fore Iranor bidec montri loiyaré dola óiye. Dola ónor fore zedún niki ehón Iranor mazé maramari ókkol soler, inor mutallek mocora goijjé. Iranor mazé soledde maramari híinoré bon goríbolla buliyaré Irakor torfóttu zeddúr niki modot goró eddúr modot goríbo hoiyé. Yar fore zaiyaré lamba thaim foijjonto Iranor de Irak bái bái buliyaré tará sáde ki goríbo, hás kom gorí diya buli hoiyé dé héndilla zana giyé. Endilla hóboror video saito mone hoilé añár YouTube channel subscribe gorí raikko. Assalamu alaikum warahmatullah.